Com a trava alta na coxa do adversário e com uma intensidade média alta.